Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҟарачы-Черкессктәи Республикаҿы иаартуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол. Уи далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аиааира амш аҽны ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы имҩаԥгахоит «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» захьӡу акциа. Мчыбжьык аҩныҵҟа амҩатә машәырқәа хәба, изыхҟьазеи асветофорқәа аус ахьырымуа? Цәыббрамза 8 рзы Ҟабарда-Балкариатәи Республика Ахада Иури Коков иҟаиҵаз ааԥхьарала, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәхараны дыҟоуп Ҟабарда-Балкариа аҳәынҭқарра амш иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа. Иазгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымбеи Иури Кокови реиԥылара. Цәыббрамза 10 рзы Адыгатәи Республика Ахада инапынҵақәа назыгӡо Мураҭ Кәымпилов иааԥхьарала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәхоит Адыгатәыла Ахада инаугурациа. Иазгәаҭоуп иара убас Рауль Ҳаџьымбеи Мураҭ Кәымпилови реиԥылара. Цәыббра 1 азы Ҟарачы-Черкессктәи Республикаҿы иаартын Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол. Ари аныҳәатә ус мҩаԥгатә далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Ҟарачы-Черкессктәи Республика Кара-Паго аул аҿы ашкол аартра шымҩаԥысыз атәы дазааҭгылеит Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ҟарачы-Черкессктәи Ареспубликаҿы Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол аргылара напы алакын 2015 шықәса рзы. Ҭыԥсгьы иазалхын ирацәаҩны абазақәа ахьеиланхо Кара-Паго аул аҿы. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит Ҟарачы-Черкессктәи Ареспубликаҿы Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол аартра машәыршақә ишыҟамлаз. Ҟарачы-Черкессктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов Аԥсны дааны даныҟаз иҳәеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада ихьӡала ареспубликаҿы ргыларак ыҟазарц шырҭаху, уи алагьы иӡбан ашкол аргылара. Владислав Арӡынба аԥсуа жәлар мацара ракәымкәа, Нхыҵ Кавказ ажәларқәа зегьы рзы дыԥхьагылан, уи ихьӡ дара рзы акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Габниа абрифинг аҿы. Цәыббра 1 азы Ҟарачы-Черкессктәи Ареспубликаҿы иаартыз ашкол еиднакылоит 100-к инареиҳаны аҵаҩцәа. Габниа иҳәеит ашкол ахыбраҿы ахәыҷбаҳчагьы шаарту, ахәыҷқәа рзы ишыманшәалоу. Уи аԥышәа ҳаргьы ирымаадар ауеит, иҳәеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкессктәи Ареспубликаҿы рыҟазаара иалагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа ируакын Нхыҵ Кавкази Аԥсни еимаздо амҩа аргылара. Витали Габниа иҳәеит уи азы имаҷымкәа ахарџь шаҭаху, уи адагьы шықәсык ахь ԥшьымз шакәу уи амҩа аус анауа, анаҩс асы амҩа шанаркуа. Макьаназы ари амҩа азҵаара аартны иаанхоит, иҳәеит иара. Абрифинг аҿы Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ дырзааҭгылеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш аҽны ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы имҩаԥгахоит «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» ҳәа хьӡыс измоу акциа. Акциа шымҩаԥысуеи уи аҽалархәразы иҟаҵатәуи Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» ҳәа хьӡыс измоу акциа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ҵыԥх Аиааира амш аҽны. Уи хықәкы хадас иаман иԥшьоу Аиааира ду ҳзаазгаз аибашьцәа рыхьӡ анаунагӡатәра. Аибашьраан иҭахази, ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵызи рҭынхацәа рпатреҭқәа кны ақалақь иалсуан зықьҩыла ауааԥсыра. Иааизакны ԥсра зқәым аполк аҟны 2200-ҩык аибашьцәа рпатреҭқәа цәырган. Ҵыԥх акциа ҳҭнықалақь мацараҟны имҩаԥгазҭгьы, сынтәа Аиааира амш аҽны иазгәаҭоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟны уи аиҿкаара. Акциа «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» мҩаԥган амобилтә еимадара А-Мобаили Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса аинвалидцәа рассоциациеи рыцхыраарала. Ари акциа аҵак дуӡӡа амоуп аԥсуа жәлар рзы, иҳадгыланы еибашьуаз ажәларқәа зегьы рзы. Ауацәа ирылшоит рпортретқәа ргартә, иҭахаз руацәа рпортретқәа абарҭ аҭыԥқәа рҿы. Тҟәарчал ақалақь ахадара ахыбраҿы, анацәа рхеидкыла рыҟәшаҿы. Очамчыра ақалақь ахыбраҿы, аибашьраан аахаз ауз рхеидкыла аҟәшаҿы. Гәылрыԥшь араион ахадара ахыбраҿы, акультура аҟәша аҿы. Анаҩс Гәдоуҭа ақалақь, Гәдоуҭа, уаагьы ақалақь ахадара ахыбраҿы, аҵарадырра аҟәшаҿы. Анаҩс Пицунда ақалақь ахадара ахыбраҿы. Иазгәаҭатәуп Афон, Ешыра, Аҟәа араион, Аҟәа ақалақь, абарҭ аҭыԥқәа зегьы џьарак апатреҭқәа роур рылшоит. Уи аибашьраҿы иаахаз аус, аибашьра аветеранцәа, аҳәса ветеранцәа рхеидкылаҿы Аҟәа ақалақь аҿы. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз акциа ҵыԥх ианхыркәшаха ашьҭахь апатреҭқәа реиҳарак аҭынхацәа рыҩныҟақәа рахь иргеит. Иаанхаз Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҟан. Урҭ араионқәа рахь ирышьҭит, уаантәи аҭынхацәа иргар рылшоит. Сынтәа Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз акциа аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеигьы. Ҳшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, шәхы алашәырхәырц ари акциа. Заанаҵ ишҳәоу еиԥш, арҭ апунктқәа еиқәыԥхьаӡоу рахь шәааины, шәҭынхацәа рфотосахьақәа шәнапаҿы ишәоурц. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш инарҭбааны иҟаҵоу, имҩаԥго акциа гхак аимоур ауӡом. Ҳара уи даара ҳазҿлымҳауп, ҳагьацәшәоит. Шәара шәыцхыраара ҳара ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Акциа аиҿкааҩцәа алаҳәара ҟарҵоит, сынтәа аиааира амш аҽны апортретқәа шырымшо. Цәыббра 20-нӡа аҭынхацәа афотосахьақәа адкыларҭатә пунктқәа рҿы иргароуп. Згара иахьымӡаз апортретқәа кны амҩаду ианысуеит ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. Акциа Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз анымҩаԥгахо аамҭа аиҿкааҩцәа ауааԥсыра анаҩс ирыларҳәоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа Леони Арӡынбеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы игылоу асветофор аус ахьамуа иахҟьаны, иахьа шьыжьнаҵы амҩатә машәыр ҟалеит. Кьылашәырынтәи иаауаз амаршрут таксии амашьына ласи еиҿасит. Аԥсыҭбарақәа ыҟаӡам. Ас еиԥш иҟоу амашәырқәа хәба ҟалеит ари аихысырҭаҿы мчыбжьык аҩныҵҟала. Ари аҭыԥ аҿы асветофор аус ззамуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Арӡынбеи Леони рымҩадуқәа реихысырҭаҿы есымшагьы амашьынақәа рацәоуп. Араҟа игылоуп Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ. Ашкол хәыҷқәа амҩа ихырҵәоит. Ари аихысырҭаҿы асветофор аус ауӡом фымш раахыс. Нанҳәамз 30 шьыжьымҭан ари аҭыԥ аҿы ҩ-машьынак реиҿасра иахҟьаны асветофор зкыз ашьаҟа аԥхасҭа иуит. Изхароу аԥсҟы зкыз ихаҭара шьақәыргылаӡам. Абри амчыбжь иалагӡаны иҟалеит амҩатә машәырқәа хәба. Ари аҭыԥ аҿы игылоуп амашьынаныҟәцаҩцәа мҩақәызҵо аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Аха дара аус руеит асааҭ 8 инаркны 6-нӡа. Амашьынақәа ракәзар, урҭ уахгьы-ҽынгьы иныҟәоит. Арегулировщикцәа ангыло, аинспекторцәа ангыло амашәыр ҟалаӡом, избанзар, еиҿыркаауеит амашьынақәа уаҩҵас ииасратәы. Дара ангыламоуп, абри ахәбагьы иҟалаз амашәырқәа дара ангыламызоуп ианаалама, ашьжьымҭан шаанӡа, ма уахынла. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ари аҭыԥ. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амҩаду иангыланы рус шынарыгӡозгьы, амашьынақәа еилахеит. Аԥшра зықәшәаз, иццакуаз амашьынаныҟәцаҩцәа гәамҵуан. Абри асветофор уажәшьҭа мчыбжьык ҵуеит, аныҟәара ҳаҿуп, аус ауӡом, аилахара ҟанаҵоит, ҳааннакылоит. Уажәы ашкол аусура иалагеит, амашьынақәа рацәахеит, даара иуадаҩуп аныҟәара. Ианыҟарҵо сыздырам, абас иҟоуп аҭагылазаашьа. Аҳҭнықалақь аҿы асветофорқәа рхылаԥшра знапы иану ақалақь ахадара ауп. Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иҳәеит, аахаз ауаа асветофорқәа реиҭашьақәыргылара ус ишымариам. Иаахәатәуп иаҭаху амаҭәахәқәа, иԥшаатәуп аспециалистцәа. Иазоужьтәуп аԥара. Леон Кәарҷиа иазгәеиҭеит, ақалақь абиуџьет аҿы ишазгәаҭам асветофорқәа абас еиԥш ааха анроулак реиҭашьақәыргыларазы ахарџь. Еидкылатәуп иахәҭоу аинформациа, иҭҵаатәуп, анаҩс ишьақәырӷәӷәаны абиуџьет иалаҵатәуп. Уи зегьы аамҭа аҭахуп. Иахьазы ааха азҭаз иуалуп уи аиҭашьақәыргыларагьы, аха аԥсҟы зку амашьынаныҟәцаҩцәа ма ибналоит, ма рылшарақәа ахьмаҷу иахҟьаны аԥара рызшәаӡом. Иазгәаҭатәуп мшаԥымза аахыс Аҭынчра проспекти Имам Шамили имҩадуи реихысырҭаҿы асветофор аус шамуа. Леон Кәарҷиа иажәақәа рыла, араҟа уи иаарласны аусура иалагоит. Арӡынбеи Леони рымҩадуқәа реихысырҭаҿы иахьатәи амш иалагӡаны асветофор еиҭашьақәыргылахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаамҭазы ухахьы иузаагом акҿаҩраҿы агаз ахархәарада. Аха ирацәаҩызар ҟалап уи иацу амашәырқәа зхахьы иззаамго. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа агаз ауааԥсыра ргәырҽаннаҵоит агаз аҭыԥ алхреи ашьақәыргылареи аԥҟаррақәа ишрықәныҟәалатәу. Уи азы иаҭахуп аспециалистцәа радԥхьалара. Агаз ацәцо иалагар, иаразнак Аҟәа агаз иаҵанакуа амаҵзурақәа рахь иасларц азы аҳәара ҟарҵоит абарҭ аҭелқәа рыла: 004 236 15 44 65 50. Иахьатәи аамҭазы ҳтәыла иаиуа ауааԥсыра рхы иадырхәо агаз Урыстәылантәи ауп ишаарго. Ахаҭабзиарагьы ҳаракуп, ахәгьы рацәак идуму уҳәар ауеит. Агаз баллонк ахәараз 550 мааҭ иузтәоит. Уи ахархәаразы иамоу аамҭагьы 15 шықәса ауп. Аха иара ишахәҭоу аныҟәгашьа уақәымшәар, амашәыр ахылҿиаара алшоит. Агаз аҩны-ҩнуҵҟа ақәыргыларазы иҟоуп аԥҟарақәа. Ихадоу ируакуп абаллон ахы иарҭо аредуктор ҳәа изышьҭоу ииашаны ақәыргылара. Ауааԥсыра уи рхала аҟаҵара иалагоит, зус здыруа аспециалистцәа адымԥхьалакәа. Еиҳарак амашәырқәагьы зыҟало убри азоуп. Аредуктор ҳәа зызҿу уи ԥшрала уахәаԥшны иара еилкаашьа амаӡам. Иара инаганы, абаллон аҟны инаганы, абри апрокладка ҳәа изышьҭоу аҵаҵан иаауртаанӡа, иара ахаҭа иҟанаҵо узеилкааӡом. Иара иамоуп убра иара атәы, ишԥашәасҳәари, имаҷны иназышьҭуа. Уажәы даҽакала исҳәар, ирзеилымкаар ҳәа сшәоит. Агьи иара ибзиан еиқәшәамзар, ишԥашәасҳәари, абри атрышә асуашәа абас еиԥш ирацәаӡаны агаз нанашьҭуа иалагоит. Убри ианшәаҳалак, иаразнак убас еиԥшала иҟаҵатәуп, иарктәуп абаллон ибзиаӡаны, нас шәадҵаала абарҭ ҳҭелқәа рыла. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа газ аиҳабы излаиҳәо ала, амашәыр ҟалар алшоит аредуктор ахаҭа ахаҭабзиара алаҟәра иахҟьаны. Аха ус еиԥш ахҭысқәа маҷуп. Агаз аҩны аҩнуҵҟа еиҳарак иахьдыргыло акҿиҩраҿы мамзаргьы абарҵаҿы ауп. Аха уи ииашаны ақәыргылара уақәымшәар, иахьгылазаалакгьы амашәыр ҟанаҵар алшоит. Ҳусура ҳәаақәа ирҭагӡаны агаз зықәгылоу ауааԥсыра рахь ҳанымҩахыҵуа аамҭазы иаҳбарҭоуп, аихагылақәа рахь уназго амардуанқәа рҟны ҩба-хԥа еивагыланы ианыҟоугьы. Усҟан зынӡаск аҩны ашәарҭара иҭагылоуп, ак ҟалар, егьырҭ аихагылақәагьы амҽханакыр алшоит, иҳәоит Аҟәа газ аиҳабы Варлам Акаба. Ааигәа уи еиԥш ахҭыс аҭыԥ аман. Ари ҟалеит ашьыбжьышьҭахьшәа асааҭ 5-6 рыбжаҿы. Ҵаҟа ишҭәаз аԥшәма ԥҳәыс дыҩхалан, лыҩныҟа дыҩнашылеит, иаалыртын, џьара аплитахь акы ақәлыргылар лҭаххазар акәхап. Иахьаалыртыз убра аредуктор иҟанаҵахьан иара атәы, аҩныҵҟа иҟан агаз анакопление ҳәа изышьҭоу. Лара ианылыркы, афҩы ахьылмаҳазгьы џьшьатәуп, ҳзеилмыргеит убри аус, илаҳар акәын. Уи абылрагьы лоуит лнапы аҟан, аха Анцәа иҟынтә аиқәхара ҟалеит. Раион цыԥхьаӡа иахшаны иҟоу агаз ныҟәызго амашьынақәа хәба агәаҭарақәа анымҩаԥырго аамҭазы иазгәарҭоит аԥҟарақәа ирықәымныҟәо ауаа шырацәоу. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа газ аусзуҩцәа агаз зхы иазырхәо ауаа рахь аҳәара ҟарҵоит, амашәыр иацәцарц азы аспециалистцәа ирыԥхьаларц. Урҭ азыхиоуп ауааԥсыра ари азҵаара аӡбараҟны ацхыраара рыҭара. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥсоуи Егреи рыбжьара амҩаду 87-тәи акилометр шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. Хымз рыҩныҵҟа аремонттә усурақәа мҩаԥнагон аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара иатәу анаплакы Аԥсны аҟәарахьчара. Абри аамҭа иалагӡаны имҩаԥгоуп адгьыл ҳәазара алзмыршо аусурақәа. Арҭ амшқәа рзы аспециалистцәа акаҭран ықәырҵеит. Аремонт ззыруаз амҩа ахәҭа 80 метра инаӡоит. Имҩаԥгаз аусурақәа рыхәԥса 13 миллион мааҭ артәеит. Урҭ мҩаԥгоуп Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхыраара инвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара апресс-маҵзура. Уажәы амш еиқәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Уахынла шьыжьи ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны анаҩс еилгоит, аҳауа ԥхара ҽынла 24 градус рҟынӡа. Аԥша аласра изадуп, секундк ала аласра 5-8 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа уахынла уахынла 13, ҽынла 18 градус, Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Лада уахынла 14, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 18, ҽынла 23 градус, Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 21 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 18, ҽынла 23 градус, Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 19, ҽынла 24 градус, Пицунда уахынла 18, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 19, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра ақәнагаҿы иҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.